Club Junta, building better Africa. Akatunda na manda ufikanso pa radio. Ndikulandeni kwina kulikonse kumene muli mwanzo kabwanji muli pati mukuendera pati. Muli ndine wa DJ Rod ne munyanane mphunzitsi wa ma DJ Mr. Malawi. Ziko lili kuchitika zambiri kwa basi. Ziko lathu la Malawi muchitika zambiri. Nchiyambirira ndiyamikire Professor Arthur Peter Muthalika, Mr. Nkulukuta Moyo. Komanso ndifunanso kuyamikiranso ndunaona za chuma Jose Mwanamveka. Kubweresa ndondomeko yabwino kwambiri akaswire uchuluka kwambiri ayiyamikira. Ikungofunikira kuyikwanirisa kodi mmene mwayipereka ku parliament muyikwanirisa morani. Koma mukayikwanirisa akaswire uchuluka kwambiri ayiyamikira kwa basi. Asayamika onse sana yayiyamikire yaye. Ndeti dangu azolowera kuti iwo ndi asayamika. Iwo olo atapasidwa zabwino makutu awo ndi atali ngati ambuzi. Mbuzi inapasidwa makutu atali kwambiri chifukwa chonena kuti mbuzi simamva ikhoza kuyithamangisa pomwepo imabwerera pomwepo. Ndiye paja onse MCP anapasidwa makutu ngati mbuzi. Ziko lathu la Malawi mukuchitika zambiri kwa basi funa kuzitambasula pano. Tifuna tikambirane pano. Pachene sinimalola kuti ziko lathu lizionongeka ine ndilipo munyanane. Anthu ena kutukwanizana. Teire angatuluse maudio awo akhalira kutukwanizana. Chenti kambeza ziko. Ziko likuenda bwanji nanga nziko muno machitika chani. Chenti zikamba zimenezi. Radio lomwe akatundwa na manda ofika pompano kana brush ndi kuimba kwazo. Ni mafuna atu tikampirane idabuka ku parliament. Ifefa munyanane tusidaikepo mlomo yaye. Imene ya Chakwera ali mkati mwa boma nthawi imeneyo. Chakwera nkhutu kumve munthu amene ananamiza Malawi. Mbuzi ya munthu Malawi muno tinalibe president yaye. Tinene chilungamo Malawi muno tidalibe president. Malawi muno tidalibe mtsogoleri. Tidangokhala ni mbuzi ya president. Chakwera ujati kama muona lero tizimuteka kuti mbuzi ya president. Munthu anabwera kuti amafuna kutukula miyo ya Malawi. Ngongoli zikatenga anake zija zimene zija kudali kutukula Malawi. Ngongoli zikatenga Rudo Chakwera ngongoli ina pakula yeija. Kumene kuja kudali kutukula Malawi. Ngongoli natenga Niki Chakwera mwana wa Chakwera wa mamuna ngongoli natenga yeje. Olo kuna timanena pano kumanena kuti munthu president mwana waje akhoza kukhala so president. Kumalawi kuno tingalozedwe kumpasa Niki Chakwera kunoko kumalawi kuno olo Niki atanena kuti anifuna kusogolera chipani cha MCP. Mufuna munduze kuti tingala yankhule pano kumanena kuti Niki Chakwera akhale president wa dziko la Malawi. Abambo ache poti atirephera. Tinene chilungamo Chakwera. Iwewe Mulungu azikukhululukira iwewe Chakwera. Iwe unali mbuzi ya president kwa basi. Iwe kumalola anako apongozi yako anako akazi zizukulu zako kumatenga ngongoli za mbiri ngati zimenezi. Chakwera unali kuti wewe Chakwera unali kuti wewe. Ndiye wina acho ofunda neti, wina acho ogona pa masaka. Ndikumang'amba beku kamwe kuti ati Chakwera ati azakhale president wa 2030. Iwe pamutu pako pakugwira iweyo. Iwe ofunda neti iwe nifuna ndikufunse iwe mafunda neti kunyumba kwako iwe. Ndikumabwera solero nkumanena kuti Chakwera azakhale president 2030. Ndiye kulozedwa atu kumene kundi kumpwambwa na kupepera kumene kuhohowana. Ati chifukwa choti ine ndine nchewa ndiye sininganyoze munthu wakwatu. Ukhala ndi uche wako omwe.
koma napafika na ziko la Malawi lero lopafika na Chakwera mchewa weni oganiza bwino sanga kambeza Chakwera ya tinene chilungamu mchewa weni achewa amene adavotera ujeni adavotera Professor Arthur Peter Mutharika amene ajadale ataona kuti iyi imene ilipo ndiye mbuzi ya president mbuzi maka tinene kuzi nkhono ya president nkhono ya president Chakwera amene uja tikhoza kumunena kuti nkhono ya president amene uja osati tinene kuti apa anali president ya kuimba kwa Zanta kumene kuchigawo chino chakumama wamwazuka bwanji muli pati mukuendera pati wina ache nkhono ina yake kumaka yankhula pano kumang'ambabe kukamwa kumanena kuti yaya ati president azakhalebe Chakwera 2030 ndimafuna ndikuuze nonse kwa MCP kuti nkhono zonse tu zinali kusogolo izi nkhono zinali kusogolozo muzichoseko ndimafuna ndikuuze na MCP kuti nkhono zonse zinali kusogolozo bayambira Chakwera mumuchose kuchipani Chakwera amene ujaso asazabwere kuzalamulira dziko la Malawi nkhono yoti inali pampando imangoyenda nkhono kumangoyenda kumangoononga ndrama za Malawi kulowa Professor Arthur Peter Mutharika akanakhala Chakwera ataenda maulendo angati atagubuduka maulendo angati mbuzi ya munthu ngati imenechi ndiye lero ngongole akachita kugawana ndi anacho omwe bambo kumapakula ngongole koma ifera mphawi ife tikuvutika amphawi ife tikuivutikira ngongole yanifi ndipo akuluakulu tinene chilungamo Chakwera ndi galubazi ndi anacho onse ni mbuzi zache makoso ache anatengana nawo kaunjikana ku State House amene watu asazabwereso kuzakhala pa president ndiye mafuna ndikuuze neno a MCP ngati mufuna kuti chipani cha MCP chikhalepo Chakwera mumuchose pa president chifukwa akazangotiso amene ujaolo kusogolo kuno azangobwera kuti afuna azipanga misonkhano anthu azingomutukwana-be mbuzi ya Chakwera imeneja mbuzi ya munthu imeneja siningasekelere pano nanetu nalisana ikepo mulomo pankhani zimene a MCP mmene mukangongozerana ndalama nangene nakambapo za ine naneso niikepo maganizo angati simuzabwerera tikuzakhalanso president wa dziko la Malawi ndimafuna tu ndikuuziwe Chakwera mbuzi ya president ndiye chipani cha MCP mumuchose Chakwera mumuchose Chimwendo mumuchose Kunkuyu mumuchose Zikhale Ng'oma mumuchose Jesse Kabwira mumuchose Sam Kawale mbuzi zonse zimene zimalamulira MCP nthawi imene iyi muchaka chimene chapitachi ndimafuna ndikambe pano kuti mbuzi zonse muzichose kwa MCP agalu amene wasazabwereso agalu amene amaumirira ndrama nkumagawana ndi zibwezi zawo ndi anawo nkumanyengana maofesi agalu amene wasazabwereso pa president ndimafuna ndikuuze Jesse Kabwira usamayimeso pa chulu nkumanena kuti Chakwera 2030 kapena MCP zabwerera mboma ndimafuna ndikuuze Jesse Kabwira upangidwa zenizeni akupanga ndi uhule wako koma zotati muzabwereraso pa mpando agalu inu sizateka asa Amalawi kumadya chiteze zona ndrama mukungongozana nokanoka Amalawi kumavutika ni njala munomo kodi inu mafuna mphe Amalawi inu basi munangokhala pansi basi kuti muphe Amalawi muno nzikwe inuso pano pati ngakunene kuti si inuso chipani chotsutsa chachikulu muno Malawi so mulibe mu chipani chachikulu chotsutsa chifukwa mbuzi zonse za phungu zili ku parliament za MCP zonse zaso za kubazo kazo mbuzi za wanthu chifukwa chachezeka kamera CDF bwanji mundolole kuti ni mwazenso chimoni apa ndisanapitirire ndi programu yanga akuti munyanani lero simunatizuse bwanji mungufikire tikulelera muka atoniputikisa mbwanji atondilapulamo inu atondilapulamo agalu awa MCP atondilapulamo twete anthu
kulembedwa mmizimu kunamizidwa ati kupasani ngongoli za nifi ngongoli ya kugawana ukao mwamange ndiyambe ndi ahedi bwanji ndikupaseni moni ino ndikupaseni moni ino ahedi muli bwanji akuti ahedi akendani amene angakhale ndani soposaso mnyamata uyu Yohane Pongwe awa ndi ahedi deputy ahedi kosatira kwa ahedi akhoza kukhala Mr. Flama muli bwanji mazuka bwanji Master Kamasho ndipaseniso moni muli bwanji kuchokeranso ku Pretoria ndimakunyadirani kwambira atera alanga ino kosa iwalanso mnyamata wa kuchikwawa uyu mnyamata uyu ndinacheza naye pakanthawi kwa basi amene angampeze kuchikwawako koma ndinangomva zoti adathawira pa John mnyamatayo nayenso alandire moni uyuyu ganizani chikaonda kuchokera kuchikwawa wachapananga kumeneko mmuzi mwa Kazimbi ndafika tu mmuzi mwa Kazimbi ne kuchikwawa chifukwa cha mnyamata amene mnyamata ndimacheza naye bwino kwambiri ganizani chikaonda adimini waine ndikupaseniso moni Christopher yakulakulo tinene chilungamo nduna ya zachuma yalakatulatu blessings malingamoyo muli bwanji mwayimva mmene yalakatulira nduna ya zachuma osati nkhobwe zija zinalipo zija nkhobwe chikondi Majiga Plaza ndikupaseni moni muli bwanji mwazuka bwanji mulamu mwazuka bwanji amani sangalasa chikondi Majiga sandi lina lilo sese muzampeza kujomba kuchechi atapisira bambo ngati mphuzisi achikondi kupisira kumene kubwanji ari lero ndi siku la chisande lero ufunika ukamuyamika kwambiri muli bwanji Plaza ndikupaseni moni chikondi Majiga akuluakulu tinene chilungamo pano ikangokhala kunena kuti ndondomeko imene ya DPP ayiyendesa bwino kwambiri ya zachumayi palibenso DPP sizatuluka mboma tisanamizane ndondomeko imene watulusa uyu Joseph Mwanamveka akangokhala kuti waisatira bwino kwambiri ndondomeko imene yatamuthandizira tinene chilungamo DPP sizatuluka pa mpando iya izakhalabe kale mpaka na kale intamangire kayo kumufulu North nkalawirire muli bwanji Christopher Yohane ndio kupaseni moni big boy wazuka bwanji moyanganizana ndi Kwezi Station Nyamatai ama masula mainjini bambo ndi kumakonza amakonza magali moto Nyamatai Christopher Yohane 0 akuti zukhala bwanji mpaka nakupereka namba la momo ni makamba za Christopher Yohane kwanchira mwena ndikupaseni moni mwayimva bwanji ndondomeko imene yatuluka ndi afusa mfumu azuwa kwanchira mwera mfumu azuwa mwayimva ndondomeko ija imene yatulukira amfumu ukuba amfumu azuwa ndikunena tukwanchira mwera mfumu ukuba mafumu ena waine ine sinimaganiza kuti mafumu ena wamaganiza bwanji ya chimanga anthu okuti alandilisidwe chimanga kumagawanisa thumba lija anthu 10
5 kg chimanga china choyo nkuchitenga mfumu azuwa amene kwanchira mwera kumene mfumu yakuba abeni phiri muzi wetu zimenezo wa mfumu azuwa kuba mfumu azuwa kwanchira mwera DJ Munyanane samagawa kamba ntima uti ndithandize ndili nawe ine zienda bwanja anthu achomo kubandalewa zienda bwanja akubandale mafumu amene akuba andale acheso akuba zienda bwanji kuti ndithandize eno makolo anga kumusi anyamata kuchoka ku Malawi kuno kupita ku South Africa nkumakagwira ntchito kumeneko zienda bwanja anthu ake manduna ukuba atati abwera mwazuka bwanji ndopaseni moni Robert Chiro mwazuka bwanji ndopaseni somoni muli ndina wa DJ Rod na Munyanane mkhoziso wa matiche ndiyeni makamba ine ni manena kumanena ine nkumawuza anthu nthawi imene tili nthawi ya kampeni tikati tikamanena pano nkumanena kuti akuluakulu tendi chose MCP nthawi imeneyo anthu ena chaka Munyanane ngozungulira mutu inu amene mmanena inu kuti ife ndiozungulira mutu simwaziona izi simwaziona agalu adali pampando amene ankabera sizinati tumumva zambiri agalu amene ankabera mumva zambiri inuyo nene chilungamo tonse muno Malawi tinayenera pano pa daily tizipanga mademo tizipita kwa anthu amene omwena tizikalanda katundu sopano ndikanakonda boma la DPP mwafinye zeni afisi amenewo MCP wa mwafinye zeni afisi amenewo ife sitingakhale pano kumaso kumakhoma misonkho kumapereka ndalama kugana niki chakwera ndi apabanja chapache kumagawana ludo chakwera ndi apabanja pake mbuzi za wanthu ananonse achakwera inu ni mbuzi inuyo ana achakwera inuyo ndinu mbuzi inuyo tinamva pa Abakiri Muluzi anamba khala ndi anawo Abakiri Muluzi anali ndi ana muno Malawi sizinafikepo nyasi ngati zimeneziya nanga nyasi amaphimba maisa anayambisane chakwera kuti nyasi sitiphimba ngelero ndizikanenera kumbali ndikuyenera kunena kuti ana achakwera onse ni mbuzi za wanthu achina mumba ubwafuka kukamwati kumaulirira running mate bambo achina mumba bambo ata ngongoli phi mubweze ngongoli zimenezo muli magalasi ngati nyane azembera mango chimwendo banda kumanena boma ndilo mweli akuziwa kuti amapakula tamone na chimimba mutu utakula ngati mponda utakhota bambo boma ndilo mweli ndiye kukapezeka anyamata okumwa mahewu boma ndilo mweli anzanu akupakula simwaona inu akukugulira ni mahewu mukugonera mahewu anthu opepera opusa inu ndeza muone wina chate atazuzira kwanja iwe ndo pepera kwa basi ukavalera ndipo t-shirt inu amene mukukaka mirabi kumavala ma t-shirt ya MCP sindizwa kuti inu mukukaka mira chifukwa chani ya iya umphawi ndi chifukwa chati muvala be ma t-shirt ya MCP umphawi paja Malawi umphawi munayenera kungotenga zimenezo zimene mukuvala za MCPzo nkuzitenga zimenezo kuzocha mala yawo nkuocha nsalu za MCPzi yatitenge zimenezo za manyumba mutichose mutioche chipani cha magazi ngati chimene chipani chimene chinkasangalasidwa ndi kukweza mitengo ya chimanga tinayenera titenge nsalu zijatayika mmanyumba ziyatioche zimenezo chipani chimene chisazabwereso yayo
koma chifukwa cha umphawo omwe upotena tinatenga kuti basi ndi zovala kuchalichi. Inu mukakamira t-shirt ya ujeni ya minyama ngati imene kumakakamira salu ya minyama ngati imene. Then mafandi kuze na DPP afinye nizeni na MCP please afinyeni. Osa asekelera ya. Atonjeza kwambira galo amene. Chakwera uja munayenera mu manga amene ujayo. Mu manga amene ujayo chakwera uja khale pa khomo amene ujayo. Under arrest mu manga amene ujayo akhale under arrest yapa khomo pake azikhala pa khomo pake. Poti paja kundendeko ndi kwa anthu osauka ndiye mwina chakwera mukanango mmanga yapa khomo. House arrest mukanango mmanga house arrest kuti asazatulukeso kumpanda kwaje. Ndipo amene ujatu kumuona ile ndikhoza kumpasa mbama atu kwa basi tu chakwera ujatu. Chakwera ujane kukumana naye wallahi nditu ntompasa mbama amene ujayeneyo. Nimuza kuti iwe kapwanti wewe makusaukira iweyo nkandiku ndene ndibweze mwewe ndibweze mweneyo. Wazuza anthu iweyo chakwera kwa basi. Nene amene uja kukumana naye live to live amene uja face to face. Ndiye kumpasa mambama amene uja kumpasa mapuno amene ujayo. Chakwera ujayo ndikumukutumula amene kumkoka makutu amene ujayo. President wa Mtundu wanje opereka ngongoli kwa anache. President wa Mtundu wanje Bakiri Munuzi takhala nawo muno. Ndana namvapo kuti Bakiri Munuzi amatenga ndrama kumapasa anake. Joyce Banda takhala nawo muno ngakhale ba Joyce Banda ukuna mveka so kampeperera kena kaje koma season afike hapa. Ine ni Munyanane Road ne para radio lomwe. Ayendi saname atonjeza kwambiri. DPP iyi ndondomeko mene mwa iyala yaza chumayi. Ikuoneka kuti akaswiri achuluka kwambiri akuyamikirani. Inenso Munyanane ndikubwera pano kuza kuyamikirani. Ndikukuuzani ifeyo pano mmene takhalira pano pa tebulo lathu pano. Tikamabwera pano ndikuyamikira munthu yo timaziwa kunena kuti munthu yo wagwira ntchito. Ngati sanagwire ntchito bwino tiyeneranso kumuyika pa dzuwa. Monga mmene tayikira mfumu adzuwa. Amfumu ukuba. Atapasidwa chimanga kuti azigawa fertilizer uja pa santu 2 kg. Amfumu azuwa ukuba kwa njira mwera kutiolo. Jana mafano kuchenjeze na DPP kunena kuti ndondomeko mene mwaitengayi. Komanso pale akulu ena chipani cha DPP mukumagwirisa ntchito anthu ati omenyera maufulu. Musamale kwambiri. Ndomwe wamabwera apa kumanena kuti ati niyo mukuzuza anthu anifi mukuzuza anthu anifi. Mwazuze zeni anthu anifi. Mafanda auza Bonikali ndokuti mawaja munanena aja mpepese kwa Malawi. Mpepese kwa Malawi niyo Bonikali ndo mawaja munanena aja onena kuti anifi ya kuzuza anthu amene adatenga ngongoli za anifi mwakuti mwakhala mukuyankhula zimenezi. Mubwere ku Mtundu wa Malawi mumafuna aniki chakwera wasamazuzidwe mumafuna arudo wasamazuzidwe agarunga tamene amene anatengera ngongoli imene iyi. Ndiye mafuna ndikuze na Bonikali ndokuti mubwere mpepese. Ngati munalandira ndrama kuchokera kwa MCP kuti mwakazikire kumbuyo muzaya yankhulira kuti akuzuzika yakufusidwa mwavokwa kumatenga mabausa awaso sotengera mabausa to kuma atitenge ifewa ineche ndrama tipite tikatenge makobiri athu. Ndiye kuchokera lero ni mafanda auza Bonikali ndokuti musazane neso nkhani za nifi ya. Mwamva maina mmene akambiridwa kuya simunabwere tupoera Bonikali ndokuti apa pandamvapo mutayankhulapo. Mubwere mpepese pa Mtundu wa Malawi. Ine ningungu kupemphana Bonikali ndokuti mubwere mpepese ku Mtundu wa Malawi. Kuti Malawi sindikaziwa zija ninkanena zija za nifi zija. Kuti anifi akuzuza anthu. Sinaziwe kuti anthu amapakula ma 300 million. Kumapakula ndrama 300 million munthu mmozi. Ndiye mubwere muzapepesa Bonikali. Munyanane so wandigadukiraso ukuso nyani wamphongo iya ineyo ine sininga kupangeni zimene zikupanga nyani wamphongo ya. Ine sininganeneza nyani wamphongo koma ndikunena za ine chifani nachita kuumva. Ino ya Bonikali ndo mukwathira mu anthu amene anatenga ngongoli za nifi. Ndipo wina aliyense kaya anatenga 50,000 abweze. Iweyo amene ukuziwa kuti unatenga ngongoli ya nifi. Ifeso nafe tifuna tingongoli ubweze. Ubweze ngongoli ya nifi nafeso tifuna tingongoli.